Ein daginn, það skal öll menneski vita. Svo skal þú framfyrir ein dómara. Og hvert hefur þú gjort að lúfun her, menn þú fyrir sem lúf? Skal Jesus vera tvinn advokatur, tvinn forsværare, ella skal han vera tvinn dómar. Og det en vesentlig munur, det kan jeg sige deg. Og du vet hva det stender, at han setter deg opp. Vi så nok for nørene. Hva så hender. Og så er det bøkene rettner opp. Og dette skal du vite, for rettelig at du lyger i løgene, hvis du skal komme noen løg. Kjegilt að gengi kyrstjó, það þú vissi að sútja. Þú fært góð sór, þú fært nokkur átrúli lyftir som ongin annar kann gefa þar út á Jesus, onga mögulega fyrir þau. Og ég maður segja þetta, ég verið í kyrstjó, svo kom ég alltaf rúið gáður aftur. Því að finnst ég hann gott fæði með mér aftur. Kjegilt náði. Dans og ballata og alltaf forskjellige skramble. Det kan man gjøre i årens sted. Vi tar av kyrkjene, hver ut og fast den grunnleggjende føyene. Den grunnleggjende føyene, sier jeg. Og alt det som skal ligge som fundament ut under kristeløyve, det fast jo i kyrkjene. Men så har du Missionshus og annor hus av öllum handarslega rundt om allfarja land. Hver menneska søkja sér eitthvað som að sendi langri út og en útrættur armur frá kyrkjunni, ja? Sendi langri. Hver du kannst gera þeir tingjunni som du hefur húgla gera? Sinja, spela og fortjinda hann gusóru på en kannski en orfi som átta. Møyra karismatist og ja, fjöldtotta og så vær. Så men det hefa þær. Så vi hefa svo ómetilega nekva mögulegar tid. Vi pjóa sér tí okkur. Vi hefa onga versins grundla tí okkur. Og her konum við utfolta okkar evnir. Han som du väl att spela, han som du väl att synka, han som du väl att lätta och vattar och vitt. Värda våra glädje. Och tack så. Men du har ju ofta nätt i det. Kjellet har gängt kyrkja, ja, det är så ointressant och bla bla bla. Nej, det är jag missfärdanak. Det är missfärdanak.